Bienvenidos a un espacio donde lo inexplicable cobra vida y cada susurro del pasado despierta tu curiosidad. Exploraremos relatos que desafían la lógica, enigmas ocultos en lugares olvidados, mitos que perduran y secretos que resuenan en la memoria colectiva. Prepárate para sumergirte en un viaje lleno de suspense, sombras y descubrimientos, misterios y leyendas. Me llamo Laura y trabajo en antropología cultural para una universidad de Veracruz. En 2018, viajé a un rancho cercano al volcán Pico de Orizaba para estudiar tradiciones ancestrales. Durante mis entrevistas, todos hablaban con reverencia y un miedo casi palpable de una mujer llamada la Madre Umbra, que según se cuenta, dominaba los vientos, las sombras y la vida misma. La primera pista la encontré en un diario olvidado en la casa del cura del pueblo. Allí, fechado en 1922, un párroco anotaba: «La he visto al anochecer, danzando alrededor del fuego sagrado. Sus ojos son dos brasas vivas. Nadie osa llamarla. Dicen que quien pronuncia su nombre será suyo». Intrigada, rastreé la historia hasta la familia de doña Celestina, la última descendiente viva de aquel rancho. Ella me habló en voz baja. Mi bisabuela, Mercedes, pactó un trato con la mujer de negro. A cambio de salvar la cosecha, entregó su sombra. Ahora la Madre Umbra reclama otras suyas. Me condujo al viejo corral al pie del volcán. Bajo la luz de la luna, encontré símbolos tallados en la piedra, círculos concéntricos atravesados por runas desconocidas. Celestina murmuró un canto en zapoteco, y un viento gélido levantó polvo negro, formando la silueta de una figura alta, vestida de negro, con un manto que parecía absorber la luz. «No temas», dijo la sombra con voz profunda. «Solo busco recuperar lo que me pertenece». El grito de Celestina se perdió entre el aullido del viento. Yo, muerta de frío, apenas logré apuntar mi cámara antes de que la figura alzara la mano y con un gesto imperceptible rompiera la realidad. Mi sombra se estiró, se desprendió de mis pies y se deslizó hacia ella, fundiéndose en su manto. Sentí un vacío horrible, como si me arrancaran algo inmaterial. La Madre Umbra rió, un sonido hueco y antiguo. Luego desapareció, y la luna volvió a brillar. Celestina cayó de rodillas, temblando. Sin sombra ella también. Corrimos hacia el pueblo con la cámara en mano. Al revisar el video, descubrí algo que heló mi sangre. En cada fugaz inciso de imagen, aparecía un segundo reflejo tras de mí, una forma oscura que me seguía, pegada a mi espalda. Desde aquella noche, mi sombra ya no me pertenece. A veces, al cruzar un espejo, veo que un rostro negro me sonríe detrás del mío. Cuando duermo, lo hago con una vela encendida y un canto zapoteco en los labios. Sé que la Madre Umbra regresará a reclamarme, y cuando lo haga, me llevará a caminar por el cráter del volcán, donde el aire quema el alma y las sombras son dueñas del mundo. Y mi miedo más profundo es que, entonces, yo también olvide mi nombre. Aquel amanecer, el pueblo parecía igual, pero mi percepción había cambiado para siempre. Cada vez que caminaba por la plaza, sentía los ojos de mi sombra alejándose de mí, palpando el aire con hambre. Al llegar a la iglesia, vi cómo la luz de las vitrales dibujaba dos siluetas en el suelo, la mía y otra, más oscura que se recortaba a mi costado. Esa tarde, intenté confrontar mi miedo. Volví al rancho de Celestina con la grabadora en mano, decidida a documentar la presencia de la Madre Umbra, y tal vez encontrar una forma de recuperar mi sombra. Al adentrarme de nuevo en el corral bajo el volcán, el aire se volvió denso. El canto zapoteco que Celestina me enseñó resonó en mis oídos sin ni siquiera tararearlo. Na ni Gwenda, tú ni Gwenda. Las runas talladas en las piedras brillaron con un resplandor pálido, y allí, frente a mí, flotó la figura de negro. Sus brasas vivas me escrutaron con curiosidad. Por primera vez, no sentí terror, sino una curiosidad fatal.
Has venido, susurró, y traes mi eco. Mi voz tembló, pero me atreví a preguntar, ¿cómo puedo recuperar lo que es mío? La madre Umbra esbozó una sonrisa sombría. Tu sombra vive en mí. Para reclamarla, debes entregar algo aún más preciado, tu recuerdo más amado. Las palabras me golpearon como un puñal. Pensé en mi infancia junto al lago de mi abuela, en los juegos bajo el sol y en su risa arropándome el corazón. Sabía lo que representaba ese recuerdo, el último rincón de inocencia que me quedaba. La figura alzó la mano y me indicó un círculo de piedras negras en el suelo. Sin comprender del todo, me arrodillé y con un nudo en la garganta, comencé a evocar aquel instante de mi infancia. Cada palabra hizo temblar el aire, cada lágrima se convirtió en una palabra más de la invocación. La luna se oculta tras una nube, y el viento, cómplice, me envolvía en su murmullo. De pronto, sentí un estallido de frío. El recuerdo se desprendió de mi mente como un suspiro, y se elevó en forma de luz plateada hacia el manto de la madre Umbra. Al desvanecerse la visión, su figura absorbió la luz y creció en estatura, más imponente que antes. Tu sombra es libre de nuevo, dijo con voz suave, pero tu inocencia ya no volverá. Con un gesto final, el viento sopló a mi favor, y vi mis pies proyectar una silueta nítida de nuevo en la tierra. La bruja se desvaneció en la niebla, dejando un eco de risas lejanas. Regresé al pueblo exhausta, pero con la extraña ligereza de quien ha perdido algo que ya no puede llorar. Mi sombra volvió a ser mía, pero el precio quedó marcado en lo más hondo de mi memoria. Nunca volveré a sentir la misma alegría de aquellos días felices. Ahora sé que la madre Umbra camina conmigo, no en mi sombra, sino en la ausencia de mis recuerdos más queridos. Y cada noche, al soplar la vela, escucho su canto lejano, recordándome que el verdadero poder de las brujas yace en saber qué es lo que más atesoramos, y arrebatárnoslo sin piedad. La noche en que recuperé mi sombra, el aire en mi cuarto se sintió distinto, más leve, pero cargado de un silencio profundo. Me acosté sin encender la vela, confiando en que la oscuridad sería mi aliada. Sin embargo, a medianoche un canto rasgó el silencio, tan familiar como ajeno. La nigüenda, la nigüenda. Abrí los ojos y la vi, la madre Umbra, erguida junto a la cama, su figura apenas un murmullo en la penumbra. Ya no era la sombra de mi sombra, sino la dueña de mis recuerdos. En sus manos temblaba una luz plateada, mi infancia reducida a un destello. Has hecho el trato, susurró ella. Y aunque recuperaste tu forma, te entregaste a mí de una manera más profunda. Sentí un estremecimiento. Intenté hablar, pero mi voz no llegó. La bruja dejó caer el rayo de luz sobre el suelo. Se esfumó en un suspiro, llevándose consigo mi último vestigio de inocencia. Ahora pertenezco a tu memoria tanto como tú a mi poder. Y mientras vivas, sabrás que me buscas en cada sombra, en cada recuerdo. Con esas palabras su figura se disolvió en la oscuridad. El canto cesó, y el cuarto quedó en un silencio absoluto, tan denso que dolía. Me incorporé y toqué mi pecho. No había cicatrices, pero el vacío era palpable. Desde esa noche, camino por el mundo con la certeza de que mi sombra ya no es solo mía, y que mis recuerdos perdidos laten en algún rincón donde la madre Umbra los guarda. Cada vez que veo mi reflejo, busco esa chispa de la niña que fui, y no encuentro más que mis ojos de adulta, oscuros, y un susurro lejano, la nigüenda. Sé que, mientras viva, parte de mí seguirá prisionera de esa bruja inmortal. Y mi único consuelo es saber que el miedo que me regaló también me dio algo poderoso. El conocimiento de que, a veces, las peores brujas no son las que toman un alma de una vez, sino las que aprenden a habitarla lentamente. Pasaron las semanas,
y aunque mi sombra ya volvía a recortarse junto a mis pies, la sensación de orfandad nunca me abandonó. En el escritorio, el relicario que guardaba la foto infantil de mi abuela Martina permanecía cerrado, casi olvidado. Saqué la fotografía por primera vez desde el trato y contemplé aquel rostro risueño que ya no podía evocar en mi memoria. Una tarde, al regresar de mis entrevistas en el rancho, me sentí vidriada al cruzar la vieja acequia junto al pueblo. A mis espaldas, percibí un susurro que murmuró mi nombre en zapoteco. Me giré de golpe, pero no había nadie. Solo el reflejo de dos siluetas en el agua, la mía y otra, más oscura, que se desvanecía al instante. Esa noche decidí enfrentar mi miedo de una vez por todas. Volví al claro del volcán al filo de la medianoche, llevando conmigo el relicario y un puñado de ceniza bendecida por la sacristana de la iglesia. Allí, bajo un cielo sin luna, recité el himno antiguo que Celestina me enseñó, no para invocar, sino para rechazar, y esparcí la ceniza alrededor, formando un círculo protector. En el silencio roto solo por el murmullo de mi voz, apareció la madre Umbra, tallada en sombras. Esta vez, sus ojos ya no eran brasas tranquilas, sino carbones encendidos de furia. Alzó una mano y el viento se disparó en torbellinos negros que querían romper mi círculo. Apreté el relicario contra mi pecho y grité el nombre de mi abuela. ¡Martina! Un destello cegador recorrió el claro, y por un instante vi a mi abuela envuelta en luz, sosteniéndome la mirada con ternura infinita. La bruja exhaló un alarido que estremeció la tierra, y la sombra retrocedió, disolviéndose entre las rocas. Cuando mis ojos volvieron a adaptarse, el claro estaba vacío, y solo quedaba un leve rastro de ceniza plateada. Bajo mis pies, sentí cómo mi memoria regresaba por fragmentos, un carrusel de risas infantiles, el olor de pan recién hecho en la cocina de mi abuela, y su mano cálida guiándome. Regresé al pueblo con el relicario abierto, y esa misma noche, al mirar mi reflejo, reconocí mi mirada de antes, llena de esperanza, no de vacío. Supe entonces que el pacto había cambiado. Mi sombra estaba a salvo, mis recuerdos regresaban, pero la madre Umbra aún existía, ahora atada por mi fuerza de voluntad. Desde entonces, camino con María Martina en mi corazón y la bruja en mi conciencia, un recordatorio de que el verdadero poder no está en lo que nos quitan, sino en lo que elegimos jamás entregar. Y sé que, si vuelvo a llamar su nombre, no será para suplicar, sino para enfrentarla de nuevo, con la luz de mi propia memoria como escudo. Desde aquella confrontación en el claro, mi vida ha recuperado cierta normalidad, aunque reconozco que ya nada será igual. Cada amanecer lo recibo con gratitud, sabiendo que mi sombra y mis recuerdos me pertenecen de nuevo, pero también con la certeza de que la madre Umbra acecha en los rincones más oscuros de mi mente. Una tarde, al revisar el archivo municipal, encontré una cartilla antigua que registraba otro pacto similar. Un campesino de principios de siglo que, tras recuperar su sombra, quedó marcado por una extraña habilidad para ver la muerte en los ojos de los condenados. Según la leyenda, aquel hombre terminó aislado, convertido en oráculo de su propio destino. El hallazgo me heló la sangre. ¿Qué regalo perverso me habría dejado Eulalia a mí? Cerré el expediente con manos temblorosas y supe que debía estar alerta. Desde entonces, cada vez que miro a alguien, busco un destello de ceniza en su mirada, un resplandor plateado que revele su pacto secreto. Y en las noches más silenciosas, cuando el viento azota las ventanas y la oscuridad pesa en el pecho, vuelvo al claro en mis sueños. Allí, envuelta en ese halo de ceniza y fuego, la madre Umbra me observa, ya no con furia, sino con expectativa, como si aguardara mi siguiente movimiento. He aprendido a recitar el himno zapoteco para invocarla y para repudiarla, según lo necesite. Sé que aún existe la tentación de llamarla en un momento de peligro, de entregar una parte de mí a cambio de su favor. Pero ahora,
Al pronunciar su nombre, siento fluir mi propio poder, la certeza de que el vínculo se ha transformado en alianza y que yo controlo mi destino. Porque descubrí que el verdadero hechizo no era cumplir sus demandas, sino reclamar mi propia voluntad. Y aunque la madre Umbra permanezca en la bruma de mis días y en el pulso de mis noches, yo sigo siendo Isabel. Perdón, Laura, yo sigo siendo yo. Y eso, más que cualquier sombra o recuerdo, es lo que la bruja más poderosa jamás podrá arrebatarme.